ar y gwaith hyn fan hyn, a fe nath cynnal arolwg y goron yn 1744 o fwynfeidd ar tirodd y crown, ynddy. Nath Lewis Morris sôn am yr ardal yma yng Nghwm Symlog as the principal silver mine we ever had in Great Britain, oedd e'n meddwl bod y tir yma yn hollol, hollol gyfoethog, heb i ail, chybod. Felly mae'n amlwg bod tir Griffith yn ran o hynny. Ond mi'n credu beth sy'n ddiddorol hefyd yw'r berthynas mae rhwng Lewis Morris a Griffith Evans. Oedd Lewis, oedd e'n gymeriad amlochrog, oedd e'n un o'r cymeriadau yma, oedd e'n gwisgo dwy het, oedd e'n stiward y goron, felly oedd rhaid edrych ar ôl buddion y goron yn yr ardal a wneud yn iawn ar ei cyfer nhw. Ac ar yr un pryd, byddai gyfeillgarwch amlwg efo Griffith wedi bod yn wrth i hynny, achos byddai eisiau helpu Griffith i gloddio gymaint ag allaf e, chybod? Felly, oedd asiant y goron yn gweithredu ar gyfer ei hunan, a ar ei lwt ei hunan efo'i ffrindau, chybod? Wel... Felly, mae hwnna'n fwy pwysig iawn, ac yn amlwg oedd e'n nabod Griffith Evans yn ddigon da i fod yn dystyr i wyllus e. O'i gymharu a Charles Pew, fi oedd farw yn weddod lawd, chybod, ac oedd e'n fwynwr ei hunan, oedd e'n gorfod tyllu, oedd e'n gorfod defnyddio ei gorff er mwyn neud arian, a wedyn tair genhedlaeth yn gynharach, dyma Griffith yn berchen tir efo mwyn dan efo, oedd bobl yn mwyno ar ei gyfer e, chybod, a mae'n eitha cyferbyniad, yno e? Ynddi, ddiddorol iawn. Mae yna lot mwy i'r teulu Pews yng Nghymru nag o'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl mae dim ond y Pews yn Gold Hills oedd yn rolio mewn arian. O fewn tair cenhedlaeth roedd ffortiwn Pews Cwm Symlog wedi diflannu. A Charles, hen dy cu Shirley, a'i frawd Tudor wedi marw yn glodion. Ond aeth i meibion nhw mas i America ac adennill y ffortiwn teuluol a dechrau bywyd newydd llewyrchus i'r Pews yr ochr draw i'r dŵr. O'r holl deulu nath fynd i America, nath un person yn arbennig aros mewn cysylltiad hefo ni, sef Aunty Maggie, chwaer fy tacu. Hi oedd y diwetha o teulu ni i fynd allan o Aberystwyth i Gold Hills. Mae disgynyddion Aunty Maggie yn Gold Hill yn parhau mewn cysylltiad â Shirley, ac yn ddiweddar derbyniodd surprise anisgwl. Wythnosa ar ôl i mam dathlu pen blwydd yn gant oed, doth y postman efo bocs i'r tŷ, ac o'n i'n sbi arno fo, ac o'n i'n gweld stamps o America, ac o'n i'n cofio oedd wyres Maggie wedi deud oedd hi'n mynd i hela rhywbeth iddo fi. Yng nghanol eiddo personol Aunty Maggie, roedd llyfr bach yn llawn gwybodaeth gwerthfawr am y teulu yn America. Felly mae hwn yn rhyw fath o ddyddiadur. Ddyddiadur bob dim. A oedd hi wedi cadw er cof am ei thad. Ac ar y tudalau na cefn, mae hi wedi sgwennu bob dim am y teulu. I brodyr hi, chwiorydd hi, i tad, i mam, a'n enedigaeth pawb. So oedd hi wedi cadw ni yn agos iawn. Shirley Clark. Ia, mae hi wedi rhoi pen blwydd fi, fy chwaer, mam, pawb yn y llyfr bach yma. Erwch chi ddim wedi cwrdda hi, mae yna rhyw anwyldeb mwr gyda chi tuag ati. Mae hwn yn pwysig iawn i fi. A dwi'n cadw yn saff a dwi'n gobeithio pwy bynnag sy'n galw ar ôl fi wneith rhyw fath. Dwi'n gwybod mae yna llawer o bobl wedi gwneud mwy o gwaith yn chwilio am eu teuluoedd, ond dwi'n teimlo reit aml enwa ar computer neu ar sheet o bapur mae'r einna. Ond hefo fi, mae hi'n person a dwi'n teimlo'n agos iawn ati bob amser. Mae perthnasau sydd wedi mynd dramor wastad yn dal y dychymyg. Ond rydym ni'n anghofio weithiau bod straeon ddiddorol gan rheini sy'n aros ar ôl. Tan nawr, doeddwn ni'n gwybod dim am y Pews yng Nghymru. Mae hanes y teulu wedi eu cofnodi rŵan. Nid dim ond er mwyn fi, ond er mwyn mama, ac wrth gwrs y cenhedlaeth nesaf.